Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Ishwar laga morom te bhal ase. Aji laga etu video ami khan Nagaland manu khan karne bishi important hobole ase. Apni khan dhyan di kine etu kotha tu hunibi, etu video tu sabi koi kine apni khan ke request kuri ase. Most of the time ami khan TV khan saise koile bi, nohole ami khan YouTube khan te etu advertisement khan tu dikhibole pare. Gambling app khan tai khan promote kore na, specially celebrities khan, cricketers khan, aru koi thake ki 1 crore tak bi apni khan jiti bole pare koi kine kisim kisim laga etu kotha khan toh rakhi thake na. Etu upor te ekta brother laga juntu tai experience kurise, yate news channel te tai toh etu share kuri kine ase, aru etu apni khan sai kine bishi shock hobole ase. Toh sob para poila apni khan etu video toh sabi, piche te ami khan Nagamese te kotha kuri. Toh bishi mon dukh laga kotha ase, apni khan etu brother la kotha bi hunise, 96 lakhs rupees toh tai dhar te dubi kine ase. Tai laga ama toh ekta teacher ase, aru kun bi khandan manu khan tai laga ama bi tai logote kotha nakuri kine ase, aru tai toh suicide kuribo koi kine eman mon bikhai thakise na. Etu karne moi apni khan sab ke bi request kuribole mon ase, kisim kisim laga scams khan toh ami khan jani jani kine etu te involve hoi thake. Hoi, ami khan laga intention toh paisa harai jabi koi kine nohoi, kamabole hi ase. Hoile bi moi apni khan ke kobole mon thaka toh shortcut pra toh paisa toh ketia bi kamabole napare. Etu karne apni khan enaka scams khan pra toh, gambling apps khan pra toh dur hi thakibi. Aru kisim kisim laga etu scams khan bi ulai kine ase. Apni khan Assam phale laga news bi huni kine thakibo. Etu trading app khan koi kine apni khan trading kuri kine paisa kamabo paribo koi kine tai khan apni khan ke 100 dollar, matlab 8000 nishina enaka mangibo, aru kobo ki apni ke 50,000 nishina dibo koi kine enaka kotha toh rakhi thake, aru ami khan bi lalach hoi kine etu te gusi jai paisa bishi barbad kore. Etu karne etu toh sob bi misa ase. Paisa kamabole shortcut toh eku bi nai, ami khan sob bi dukh kuribo lage koi kine apni khan sob ke bi etu video pra ekta awareness karne etu banai ase. Toh bishi manu khan logote etu video toh share kuri dibi, aru enaka hi news update khan toh moi aha din te bi ani thakibo. Toh apni khan etu channel bi sai thakibi. Till then, stay safe, stay tuned, bye bye.